Неме, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, ол хадисинде барыбыз да эшитдик да, 7 джылда юретигиз, 10 джылда, этмесе, джетдиригиз деб. Алимлерибиз, рахматуллахи алейхим, единогласно бары да айтханла, 10 джылгъа дери сабийни урургъа джарамайды, сабийге къол кёлтюрюрге джарамайды. Аны тышында башха хадислери Файгъамбарны, алейхиссалату уассалам, илгендирирге джарамайды. Къоркъутургъа джарамайды. Неда урмайма деб бир-бир адамланы кёрген этебиз, бетини аллына къолун кёлтюрюб былай, ну, къоркъутургъа излейди, бир затын этдирелмей, неда не тюрлю да сабийни бетини, ма бу бет джаныны аллына къол бармазгъа керекди. Урамыды, урмаймыды, илгендирирге болмайды, къоркъутургъа болмайды. Сабий ангыламаса, алимлерибиз, рахматуллахи алейхим, айтханла: «Инна лил къулуби идбара ва икъбала», — деб. Уллу адамда да барды ол, а сабийде айырыб ол выделенныйди. Джюрекни, дейди, аллай халлары болады, дейди, бери айланыб тургъан и сырт буруб тургъан. Ол не затды, ма сабий, сёз ючюн, ойнай турады, неда бир шашыб бир затла эте турады. Сен тохтатыб сабийни бир 10 кере айтсанг да, ол аны эшитмейди. Къулакълары эшитеди, мыйысы ангыламайды. Нек? Потому что джюреги сырт буруб турады. Башы андады, оюндады, бир немедеди. Алимлерибиз не зат дегенле, аллай состоянияда сабийни джангыз бир затха къараргъа керекди. Кеси кесине заран этиб алмасын деб. Мингенми этеди, чынгагъанмы этеди, джортханмы этеди, шиндиккенми, не зат эте эсе да, аллай заманында тиерге, неме этерге керек дейди. Джукъ айтыб айланыргъа керек тюлдю, кесине заран салмасын деб анга къараргъа керекди. Сабийни аллай состояниясы барды дейди. Бери айланыб соруб турады. А бу нек? А бу нек? А бу къалай? Джюрекни бери айланнган заманчыгъы болады дейди. Бу сагъатда, дейди, эм юретир заманынг, эм ангылатыр заманынг дейди. Сёз ючюн, примерно, аллай затла бла келтирелле. Итни алсанг да, итни, ит кючюк замандан тюйюб, къоркъутуб, илгендириб турсанг, ол добар ит боламыды? Ол бир калакмаскеча бир зат болады. Сабий да алайды. Сабий замандан сындырыб къойсанг, аны илгизлик этиб, къоркъутуб, ол къол сынады да, гипс салдынг, сау болду, кетди. А адамны ол духовный дейбиз да, ичинде ол психологический. Ол бир сынса, ол бир да къыйын заживать этеди. Сабийни 10 джылгъа дери, Файгъамбар алейхиссалату уассалам башха хадисинде айтхан, бизден тюлдю дегенди, къартланы сыйын кёрмеген, эм да сабийлени джазыкъсынмагъан дегенди. Эм сабырлыкъ этерге керек заманды заман. Потому что сабий ангыламайын, неда ол сабийлиги ойнаб, бир да кёб хата этеди да, эм сабийлик этиб, сабийни сындырмазгъа керек заманды ол заманчыкъ. 10 джылгъа дери. 10 джылдан ары алимлерибиз, рахматуллахи алейхим, айтханды, уже джетдирирге боллукъса, дейди. Алай а опять ёлюб кетгинчинге дери муслиман адамны бетине, бетини тёгерегине къол кёлтюрюб, не то что урургъа, былай этиб илгендирирге джарамайды. Ангыладынг? Къалайына урабыз, не къолуна, не сыртына, не къуйругъуна, ол джумушакъ джерине, не неме заран салмагъан, ол неме этмеген, аллай бир джерине урдунг, аны да не ючюн урабыз? Ангылатыр ючюн. Ангыламагъанын кёре эсенг, ургъан да харамды. Аны уже тохтатыб, сабырлыгъын салыб ангылатыргъа керекди. А ангыламагъан сабийге, сёз ючюн, кёрген этебиз, юсюне сюелиб, къычырыб шашхан этеди. Ну, ариу айтханын ангыламагъан, дин да, адет да, медицина да айтады, къычыргъанынг ючюн адам извилиналары игирек ишлерик тюлдю. Сен анга заран этиб, аны, наоборот, ангыламазча психологически басхан болмасанг ары, сен анга хайыр этмейсе. Этер ишинг не затды? Сабырлыкъды, сабырлыкъды. Сабийинг ёткюр болуб, буруннгу, Алибек, биллик болурса, Къарачайда ол революциягъа, большевиклеге дери аллай сёз болуб тургъанды да, джаш сабий эрке ёссе, бёрю болур деген, къыз сабий эрке ёссе, тели болур дегенди. Эрке ёссе деб, воспитывать этерге керекди, ангылатыргъа керекди. Только эрке деб не зат дегенле, тюймегенле, урмагъанла, къоркъутмагъанла, сабийни сындырмай ёсдюргенле да. Ансы ангылатыргъа керекди, бу харамды, бу халалды деб. Конечно. Тели этерге керек тюлдю адамгъа ангылатмайын. Ну, именно эрке ёссе джаш сабий, ол бёрю болады. А къыз сабий эрке ёссе, Аллах сакъласын, ол тели болады.